Sud, itisinlokat akem papadi, anya dagiti pangta amang dadael tinipasdek asimbaan dagiti napanglaw. Ti sumukat tapadi, ket saan na nga numungan si BEC, ket maigdepton si BEC. Agsupli dagiti managbundaway, bilag kinaturay amang waray tinipasdek a misyon. Group 2, kakabsat. Dagiti sumbat mi. No saan nga ituloy ti sumukat akora paroko ti BEC, kumayakay dagiti natubay ti kananaken na iti misyon iti simbaan. No saan nga ikaso ti sumukat akora paroko ti asog dagiti napanglaw, ket mapaditi manen dagiti napanglaw. No sumrek manen ti politika ken elitista, mapukaw ti napasubli a dignidad dagiti papanglaw, no maimpluwensya anda nga agpaaramat ken matikanunong. No ti sumukat akura paruko ket umawat ti pabor when nudul out manipod ti bileg tinaturay. Ni palubot ti kura paruko nga agsubli manen dagiti religious organizations nga mangidumduma. No patgan ti kura paruko tikid daw dagiti politiko when no elitista para ti espesyal nga serbisyo iti sakramento. Subat ti Group 3 para iti saludsod. Iti sinukat akem papadi anya dagiti pangta amang dadael tinaypasdek asimbaan dagiti napanglaw. Baka awanton ti tagaaway ngagserbi ti parokya. Baka mabaliwan ti programa nga naitayangkat ti parokya. Baka agsublinto ti makaagipen nga sakramento. Baka awanton dagiti tarpulin ken pagdaar amang muli ti kananaken dagiti pamilya. Baka agsubli ti big sobre ken small sobre. Baka agsublinto dagiti bileg kinaturay di adal. Babaklang amang ikuspil kadagiti napanglaw. Baka awanton ti panagpapada agsubli ti grandstanding. Baka agsublinto dagiti organisasyon nga paralaeng iti bukod, akararag ken bukod a pagimbagan. Baka awanton ti parish animator. Baka awanton ti ranod aken ti parokya amang rukod ti kapadasan. Dito met pisong bat mi na Group 4. Iti sinukat aken papadi. Anya dagiti pangta amang dadael tinaypasdek asimbaan dagiti napanglaw. Noawan ti suporta ti padi nga sumukat, mabukaw dagiti naysayangkat a misyon panagbalbalin. Panati kanunong ti padi ti bileg kinaturay politiko amang itaulo. Panangawat ti pasuksok wen regalo nga nagkapoy ti bileg kinaturay. Daytoy met pisumbat iti Group 5 iti saludsod, iti sinukat akem papadi, anya dagiti pangta amang dadael tinaypasdek asimbaan dagiti napanglaw. Baka mag-brainwash to sumukat apadi ket makastrek ti bileg tinaturay. No saan nga ituloy ti padi ti misyon, baka mapagtalaw tumanen dagiti napapanglaw. Baka agsublinto dagiti nagarbo awaga sakramento. Baka agdependento dagiti papadi kadagiti adda iti bileg ken turay babaen iti dul out na ilaksid doon dagiti napapanglaw. Baka awan tumanen di transparency. Adan tumanen special treatment para kadagiti babakna. Ken baka dadaelan danto ti ornos parokya. Sa magsat